Луздор, Кӧрткерӧс, Княжпогост, Кулӧмдін, Ухта, Печора да Сыктывкарса овмӧсъяслы ковмас август помӧдз пуктыны уна вося турун. Помкаыс — муыс вывті ва. Кӧрым заптӧм йылысь висьталіс видз-му овмӧс министерствоӧн веськӧдлысь Ильдар Адарьянов быд вежонся совещание дырйи. Пуктысьӧма матӧ 7500 гектарын. Таво содтісны эз сӧмын кӧрым пуктӧм, но и градвыв пуктасъяс лыд. Шуам, картупель улӧ вичмӧдӧма 400 гектар. Тайӧ куим пӧв унджык кольӧм восяысь. В рамках антикризисных мер было выделено дополнительно 100 миллионов рублей. Кризискӧд водзсасигӧн вӧлі урчитӧма 100 миллион шайт миян лизинговӧй компаниялы. Аграрийяс вермисны ньӧбны техника, бергӧдісны медводдза взнос. Видзӧдам и мелиорация вылӧ отсӧг. Мукӧд уджыс ладмӧдӧ пемӧсъясӧс быдтӧмын зільӧм. Нӧшта совещание дырйи сёрнитісны борщевик паськалӧм йылысь. 2023-ӧд воын муниципалитетъясын лёк турункӧд тыш вылӧ вӧлі вичмӧдӧма 6 миллионысь унджык. Коймӧд пайсӧ видзисны. Уджъяс нуӧдісны 316 гектарын.